Ithum katonga khayākshan nganingkāda chief guest li welcome sākhuisa. Hai! Maza! Hai! Maza! Yaoruibingli phaningung ngasakda leiya. Ithumwui chief guest na apam hili kazanglaga, awui pam kazang ngashida ithum katonganala khokkha sāda pamzangmisa. Yaoruibingna khokkha sāda pammisa. Kachishat sāda leiya, ithumwui khanuk mangāwui stage li, organizing committee, kala RKKL wui executive, kala awungabing, nathumwui vang mangā vak hili seat ngarānmida leiya, chieina, khavao khon hi shākha nathumnala apam hi kakakhuimiranu kaji poluishitda lei. Ningshilāk haira. Latluida hāngda leiya, khikhiwui awungabing, rāzangda khalei khikhiwui awungabing, kala History Committee, Research Committee, RKKL wui executive, kala ajawui program li shuruk khuimikida khalei, program li zangda khaleibing nathumli mangā vak hili ithumwui platform hili kakakhuimilu kaji poluishitda lei. Ishiwui atam hi changkhatva pung 10:30 da sāngai kasāna. Kha hivak hivak adjust sālaga makachā thāda leikahaiwui vang eina ishiwui pung hi rā chivaira, chieina ara zatvākida khalei, kala rāda khalei atamliva, ithum katongana khokkha yangkha sālaga, katom mingaroklaga, atam chālāk eina singkakhavai sāsa kaji hi firstly hāngngai. Laga ithumwui Imaram tui makashāla zanghaoda kida, ina thāda English eina kateokha mix sāhaoga kaji hi hāngngaiya. Respected Chief Guest, Shri Hogingson Chiphang, SDPO Ukhrul Police, Guest of Honor, Shri Tinringam Kamei, MCS, SDO Ukhrul, Kuir Roland Ningshen, MCS, SDO, BDO, Chingai, Madam Laishram Kida, MFS, Divisional Forest Officer, Ukhrul Division, Government of Manipur, Kuir Akui L Shimray, Deputy General Manager, Ukhrul MSPDCL, Shri Ayekbam Maninganba Meitei, Engineer, NHIDCL, Special guest, Kuir AS Pengmayum, District Hospital, District, sorry, District Youth Affairs and Sports Official, DYASO, Kuir Ajay Kumar Rajak, General Manager, NHIDCL, BMU Ukhrul. Unveiling of monolith, Kuir Themreishang Marei, Executive Engineer, BHED Ukhrul, Manipur. Chairman Ruphei Kashung Kashar Long and committees, Lunghar Headman and village authorities, pastors, headmen, RKKL, village elders and church elders, parents, and my dear brother and sister. Let me highlight the opening ceremony of 11th Annual Assembly cum First Sports and Cultural Meet of Ruphei Kashung Kashar Long. Theme, Akhama Ruphei Kashung Kashar Ngashan. Date 17 January 2025. Host, Lunghar Village. Moderator, I myself standing here. Ceremonial blessing, Reverend Nathaniel Khayi, Pastor, LBC. Unfurling of flag, Chief Guest. Welcome address, introduction and presentation, Kuir Vareiso Yangya, Chairman, RKKL. Special appearance, Kuir Ngathingbam Tangva. Exaltation, one, Tingrinbam Kamei, MCS, SDO Ukhrul. Two, Mr. Roland Ningshen, MCS, SDO, BDO Chingai. Cultural display, host village. Three, Madam Laishram Kida, MFS, Division Forest Official, Ukhrul Division, Manipur. Four, Kuir Agui L Shimray, Deputy General Manager, Ukhrul MSPDCL. Special appearance, boxing display. Five, Mr. Ayekbam Maninganba Meitei, Engineer, NHIDCL. Unveiling of monolith and short speech, Kuir Themreishang Marei, Executive Engineer, BHED Ukhrul, Manipur. Special appearance, Kuirumvu Yarshim Ungsek. Speech, Chief Guest. Special appearance, Kuir Ngathingbam Tangva. Oath taking, Kuir Mathotmi Shang, Games and Sports in charge. Vote of thanks, Kuir Mataisang Lungharwo, Headman Lunghar Village. Closing prayer, Kuir Laisan J Zimik, Pastor, LHPC. Opening match kick off, 1 PM. Now I would like to call upon Reverend Nathaniel Khayi, Pastor, Lunghar Baptist Church, to please come and take for ceremonial blessing, followed by unveiling of the flag, Chief Guest. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava reikhamataiya Varivarā, Aja zimiksho Lunghar khu hili Raphei Kashong Kasā Longwui tharāda akha kakashunga assembly kala khare sports meet, cultural meet khuikāda khalei hivang tarākha ningshihaira. Hikathā samphang khangarok, kazip samphangda khalei lungli, masowo sāmikhavai rāzanghaida khalei nawui raolila tarākha ningshi. Nana thānrāmihaira. Langchinhaida khalei program hi singkāpaimeikhavai arui khamong shomihaoki kajina. Proho nana zanglaga program hi haokaphok eina thuilaga date 20 vāshungda kakup eina tangda nana thānmikhavai nanaona seihā sāda poda lei. Khangareo ngahānli zangkhavai rāzangkahaiya khuwui awungana thānlaga ngareokida khalei team katongawui vangla naona seihā sāda lei. Khangareo khangahānli kazang hi khayui ningchāngsera. Khayui ngahānda khayui kaphā eina ningrin mamashung theila tekkai kapaiya, nganang kapaiya, khonzar kapai shokpailāka. Khipānakha ngahānli zangda khayui samphangkhavai phāi chilala ningrin mamashungla mangahānranu. Khayui samkaphang chi phāhaira, mayuilala phāhaira, iwui team na, iwui khuna sākashap chi sāchitheira, kaphā chi sāchitheira, nana mikahai chi yarui mangāli chitheida tengteng sāra kaji kakhao eina ngasoda khangahānli zangserranu. Kala hili rālaga rākapama khu ngatateitawui eina rāda khalei saikorali Proho nana thānmida, zimiksho eina haophoklaga kakup vāshungda, khipāshikhawui khuli contingent li khanang kazā haoda malung kharing samphang kaji maleingasakmilu. Lungharli rāpamlaga hiwui masi, hiwui tara, hiwui kashakazā rāzālaga, rāmanglaga khanang kakazā samkaphang maleingasakla, ringphālāk eina ngarānhaida khalei program hi makuprangla khain tangda Proho nana mayonmeikhavai seihā sāda lei. Saikorali chingri kahai chi milu. Hili rākazang eina ngasoda, hili leida khalei ringnai khubingwui, kashung kashārwui, khubingwui khamashit khamano mataisang kakhui atam sāpaikhavai, hikathā kazipkhuida, ngahānda, ngareoda kapam atam hi machākathei, maringphākathei, mangashitkathei, mapenkathei, ningyāng mung kharar kayākha khalei saikora chi hithāda ungkhangarum hi, akha eina akha ungmashit kakhui, ungngarum kakhui, kala sakrum kakhui ngasāngasakmida, ringnai khubingwui khamashit khamano mataisang kapai atam khangasāngasakmilu. Kashikha pamkhangarum atam hili, sakrumki thili katonga hili, matailāk eina khuwui wungnaobing, Proho nana somida, khupan rampanli ngazipmeida singkhui kapaiwui pheisin akhala pamkhangarum eina ngasoda phaptākhangarumda samphangpaikhavai, kala reikasangwui pheikārli ning kasāda yāng akha sāda zatngarum kapaiya, katom ngaroklaga, kha akhana kha akhali katomda, reikasang hakkasang lungli katom kakhuiya, nganing kakhuiya atam akha ngasāpaikhavai, hikathāwui sports meet kala assembly atam hitharanli, nawui sokhami chi tāshungmida, phaptālāk eina ngazek ngarumda, leishilāk eina mangā okthui vākida khalei hi, chingri eina, leishiri eina, kala reisanglāk eina okthui kapai atam sāshapkhavai Proho nana kasomilu. Aja apam hili rāzanglaga ngareokida khalei hi, Proho nana thānmida, khangareonaobing mang maningla, athumli support sākhavai rāzangda khalei, khangareo field li mazanglala, moral support mikida khalei, prayer support mida khalei, kala hili apong katateitawui eina support sākida khalei, khuwui eina rāda khalei katongalila ning phanin mashunglāk eina rāzangsakmida, athumwui support kasā chi ngareongarumda khalei saikorawui ringkaphā, kala khangashik mataikasang ngasāngasakmila chivangla seihā kasāna. Arui atam hili singkakida khalei sports meet hi Proho nana thānmilaga haophoklaga, vākup ngasak khavai nali hamsangda seihā kasā eina ngasoda, mi thili rāzangda khaleiya, khukhuwui eina rāda khalei nawui naongarā saikoralila, hikathā program hi okathuiwui, khangareowui, lumshilaowui part akha zangda leisālala, Proho nali hamsanglaga, nali seihā sālaga, nali suihailaga, nali wuklung ningpam horsangailaga haokaphoka kaziplāk kho kaji theida, Proho nana masāngasakhangaiya, nana yanglaga makapena, khamang kazā, kashai kashak, ningyāng makhung acham ram khipānakhala Proho nali chipatda, nali ngakaishida, khalatta maikashi lamang sai khavai, khipānakhala chikathāwui acham aram eina sports hi makupranglaga eina tangda maringhai khavai, mazathai khavai, mazanghai khavai, Proho nawui ming singla suihailaga haophok kahai kho kaji hi mi kachiva ningli zangda, nali ngacheeranu, nawui mingli suihailaga haophokda khalei program nali hamsangda, nana ningchāng chaolungli saikora singkashap khavai, Proho nana rāda khalei chivali, nana ningchāngda khalei acham aram, nana sāngasakngaida khalei achairei, nana sāngasakngaida khalei sākhavā chaolungli rāngarumda, hili leida khalei Raphei kashung kashar longwui ruichumnaobing hiva nali khangacheebingnei, achairei katheibingnei, ngashan khalei mibingna kaji hi kupkasang eina ngasoda, shākhi sāshap khavai nana somilu, nana rāsāvaimilu da, program saikora hi mazatvaranglaga, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasānei. Amen. Welcome address, Vareiso Yangya, Chairman, RKKL. Special appearance, oh, sorry, sorry. Introduction and presentation leira kala special appearance hi Ngathingpam Tangva ishi RKL wui yarsho. Na aruiva welcome address hi Vareiyo Yangya, Chairman, RKKL li midalei atam. Hello, yarui saikorali. Akshida ithum vaotāsei, long live kashung kashar long kaji ithum saikorana pamda khaleibingna ningkashi eina khavāmilu da nathum saikorali hāngngaidalei. First sāda, long live. Ningshilāk haira nathumli. Rekapta ina yarui saikora mangāli ina hāngngaidalei. Khareli, awo ayi thotwui eina kashung kashar long khuiya leisākahaina. Kha aja khanuithotbing hina kashung kashar long kaji hi matheithukida, aja sports kala cultural rungmida khaleina. Kachiwuivang aja hiyākha rākazipda khalei saikora hi kachungkha nathumli ningshi phongshokngaidalei. Chieina ithumwui kashung kashar longwui eina chief guest hi khipāli phāsikhala da ithumna machuk ngarumlaga phungvabingna khamachuk atam chitharan, I.K. Muivah IGP, a hina social media li ranu, YouTube li ranu, ana mathāda ngahānkākhami, mathāda tamkhami chi theida ithum kashung kashar longnala chief guest sāmikhavai ali vākhangasan chitharanli, ana Raphei kashung kasharli katomngailāk eina ana mayāmi. Kha aja awui masākapai ayar ngaleili zathaokida khuilāk eina aja program semda khalei hi hina kharāna. Ana hi masāpaithuda arui Sir Hobson awui mahut ana lastly ana nganing ngasakmida khaleina. Ithum saikorali chief guest arui maso sāmida khalei chief guest li ithumla awui kasak kayākha leisai chila ana kashung kashar longli katommira da kharā chiwuivang ithum kashung kashar longna ningkashi misei da hāngngaidalei. Kala langmeida aja recognition wuivang kashung kashar long kaji hi theingasak lungra da aja head of department bing katongali kaho chiwui manga eina kakhalan akhala maleila athumna rāmisera. Chiwuivangla kachungkha Varivaralila ningshiya. Chieina ithum kashung kashar long saikora hi malingmeida, khanao khanā kumlila, chungmeida kazipda, ithum saikora, kasā Akhavali seihā sāmamanda, ithum kashungkashār long malingmei khavai sāsei kaji hi yarui saikorali kahāng hina ngasoda tanghaoga, ningshihaira. Aruiva, unveiling of the flag, chief guest yang, laga introduction and presentation hi leira. Chief guest khayākshi, ithumwui chief guest aja sāmiki kaji ojāna ashida ithumwui philāng hi khangāmisa. Yarui saikorana ojāli khayākshi sāda kala nganingkāsa. Kala yaruibingli kapo sālei, ojāna ithumwui flag hi khangakā tharan ithumwui anthem, ili pharāsang kahai chi katongda sāngarumsei. Ili pharāsangka. Yarui saikorana pammisei. Aruiva introduction and presentation hi leira. Ithum. Presentation hi ithumwui khayākashiya Ojā Chief Guest Shri Ojā Hopingson Chiphang. Ana khayākashi eina ithumwui program wui presentation hi ithumna teolāk sālaga ithumwui hi thāda ishi RKKL na leikashinei da khuimilu da nali pāngrānnao hi kateokha mingaida lei. Ojāna khayākashi eina nawui apamli nganingkāmisei. Saikorana pāng kaphemisei. Khakhaneli ithumwui leikashiya Ojā Themreishang Mari, Ojāna awui pāngphaili nganingkāmisei. Yarui saikorana pāng kaphemisei. Now, I would like to invite Shri Ayikbam Maninganba Meitei, Engineering, NIHDLC. Pāng kapesei, yarui saikora. Yarui saikorana pāng kapesei. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ RKKLꯒꯤ RKL, ꯀꯩꯅꯣ, RKL ꯀꯇꯝꯅꯥꯂꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ꯫ Sorry, sorry. Arava hili tanghai sāsei. No? Kakhaneli, name of the headman. Ramwui unit wui awunga kachivana presentation hi leikashiya, ishiwui organizing committee wui pāngran hi kateokha mingaida lei. Somi Kasomwa headman Ngahui. Yangmi Kuireiwa headman Kuirei. Wungnaothem S headman Kalhang. David Ronri Shimrei headman Longpi Kachui. Yangmaso Awungshi headman Nungpi Khullen. Mataisang Lungharwa headman Lunghar. Yungrei Shang headman Shirui Ado. Soyo Ungsek headman Shirui Aze. Daniel Shangam chairman Luiri Shimphung. Mathang mathang eina kakhuimisei. Hāngmiluishit kei, Somi Kasomwa headman Ngahui. Yangmi Kuireiwa headman Kuirei. Wungnaothem S headman Kalhang. David Ronri Shimrei headman Lori Kachu. Lori Kachu Nungpi Kachui. Yangmaso Awungshi headman Nungpi Khullen. Mataisang Lungharwa headman Lunghar. Yungrei Shang headman Shirui Ado. Soyo Ungsek headman Shirui Aze. Daniel Shangam chairman Luiri Shimphung. Yaruibingna pāng kakaphe hi mamalaimisei. Kala ithumwui leikashiya boxing coach Lashio khani, Mayori Chahongnao Shimrei, Thotyala Ronri Shimrei RS khanina ithum stage li kakāmilu ningshinara. Boxing coach ithumwui leikashiya Mayori Chahongnao Shimrei, Thotyala Ronri RS. Yarui pāng hi pāngmeida kaphemisei. 1,50,000. Presentation ni hili tangsāsei. 2 lakhs ali. Ithumwui RKKL wui eina presentation kala introduction chi chieina khangkachang sāhaira. Kala RKKL wui vang mang eina presentation khami hi maringphāthuida host village nala presentation atam khuira jihaokida host village wui eina atam chi kharā khuimiranu. Raphei Kashung Kashār Longwui 11 kakashung Annual Assembly cum First Sports Meet hiwui Chief Guest sāmida khaleiya ithumwui khayāshi khangayiya Shri Hopingson Chiphang, SDPO Ukhrul na ajawui function hili Chief Guest akha sāda mayāmida rāzangkhami chiwui vang, host nala ringkaphā ningkashi khikha maningsārala, lunghārkhana pānglānnao teokha sāmingaida lei. Chieina ithumwui khayāshi khangayiya Chief Guest na mangāli shokmida, ithumwui khayāshi khangayiya kha hiwui awungana pānglān chi kasāmiranu. Apāng kapangmeida kaphesa. Kakhaneli, ithumwui khayāshi khangayiya Shri Themreishang Marei, Executive Engineer, PHED, Ukhrul, Manipur. Ojā Themreishang hi iram Runghorwui vangva masakmeikap kaji officer akhana. Lunghorna ali ngasotnao sākaphok hi SO eina phoklaga aja a hi Executive Engineer akha sāda stage li rānganingmida khalei chiwui vang, khawui on behalf eina ringkaphā ningkashi kachungkha leida lei. Kala ithumwui Ojā Varipamna Chief Engineer sāda khalei atamli, kha hili leishilāk eina ani ningshilaga ot kachungkha sāmikahaina. Aruila zatvākida khalei hili apong kachungkha eina ngachonmikhavai, Lunghor mang machila, Raphei Kashung Kashār Longwui tarawui avāva hi ana. Chieina kha chishat hili tara ringphāngasaka kaji awui pāngli khaleina. Chieina aja hikathā haklāk kahaiya function kha chishatwuili rāngarummida khalei chiwui vang, kha chishatwui on behalf eina ojāli ningshilāk haira kaji khikha maningsāla chi pānglānnao chi sākhamina. Now, may I request Shri Mani, Executive Engineer, NHIDCL. So we would like to give a token of love and gratitude to our engineer, and he is our close friend of Lunghor, and he is the engineer of the National Highway 202. Lunghornaobing, kala Shirui eina haophoklaga, Langdai haophoklaga, Rurei Shimung tākida khaleili, awui pāngli kachungkha leida khaleina, National Highway 202 wui apongli chang. Da aja hikathā function hili ana rāngarummida khalei chiwui vang ithum katonga ringphāi, ningshi. Yaruibing, ithum pāng kakaphe hi mangasāmisa. Kala Lunghornaobingli hāngngai, aja rāda khalei Seed Sowing Festival Ludawui cultural wui chief guest hila Sir Manina sākida khaleina. Ara khamateli, aja ithumwuili, hili stage hili pamda khalei hi mayarnao mang, shanao akhamang zanga. Ojā Themreishangli ngasorāda, ithumwui PHED wui eina Miss Tamreila, SO na, PHED wuina, da Lunghorwui tara hi awui in charge ungtāki kajina. Ajawui tara vāthaira jiakha ali complain sāki kajina. Da Miss lila yaruili zak akha chitheingaida lei, stage li kharāmilu. Khanaowali Miss Mayori eina Miss Thotjala. Raphei Kashungkashā Longna chihamda Lunghar hili boxing talent hunt achonthang date 6 eina phoklaga aya date 16 eina tangda naongarā kashungkashāwui khawui alungli zangda khalei naongarā 140 li ani khanina 10 days talent ani khaniwuili khalei talent saikora chi shotlaga tammida zimiksho tharā thang sāmi kahaina. Chiwui vang host akha sāda Kashungkashā Longna organize sāsālala, host akha sāda ani khanili ningshihaira kho kaji khikha maningsālala, teokha pāngnanao sāngaida lei, kala ani khanina ashama hili tammi kahai naongarābing chili display sāpammi kajina. Chieina Miss khaninala stage li akshida kāmilu cho. Ithum pāngpāngmeida kaphesei. Cha, khawui shong eina hina khangachang sāhaowa, ningshilāk haira. Arui chithat kahai akha leihaira wo, chieina medical team pashinala, ashilila present nao kateokha mingaida lei, medical team pashina ningkashi eina ashi mi kathum tāda lei, chieina mi avavana Kashungkashā Longwui khikha maningsālala present nao chi kharā khuimilu da arui medical team pashili hāngda lei. Hello. Arui medical team pashi arui malei chila? Ai, shokra da lei. Cho. Raphei Kashungkashā Long 11 Annual Assembly cum First Sports and Cultural Meet hili presentation kala introduction khuimi kahai atam chiwui vang ningshihaira. Arui ithumna interesting kateokha sākhami special appearance hi Mr. Ngachingpam Tangva, awui eina ithumna awui appearance chi khayang kala khanganā samphangra. Malaishon kaji. Tamrila ishi SO chang, ishi darkar sāmeikap chi hin tarunda. SO sāda alila presentation nao ngarānmilaga hi machuk mamanda. Themreilali present nao kateokha vātluihaira wo. Yarui kashi masāmilu. Themreilanala arui ningkashi eina shokta pamili present nao chi kakhuimihaolu. Ningshihaira, ithumwui inconvenience chiwui vangla yaruibingna excuse sāmilu. Ara ithumna Mr. Ngachingpam Tangva, ali stage li welcome sāda lei. Raphei Kashungkashā Marāngyālo! Aja shima chief guest, awui mawet kasakli, let me see, ishi sir na chief guest mahut awui shin khami chi kachangkhat appreciate sāi. Ningshinai, kala guest of honor nathumwui mangāli. Laa akha, ishi Raphei kashung kashāwui laa akha sāmihaoga. Moirang yālu! Makhavāda ro, Raphei yaron ngalā, kashaklo, Raphei, lumshi laoram rairei rāhaira kho, ashuaret khaung Raphei yaron ngalā, sāri shaksālu, sāri shaksālu, Raphei maikhang kalu. Raphei, rashak shirai makhavāda ram, yaron ngalā, zingkum theiva khuisei, Raphei, Vare somi kahai aviram, yaron ngalā, zingkum theiva khuisei. Arung matu teklu, arung matu teklu. Wakhanuithot shokrali. Hai! Kashung kashāwa lukyamiramo. Hopo kasai! Mr. Ngathingpam Tangvali ningshi tarākha midalei. Yaruibingna aruila latluida akhashi, Awui vang pāng pānglāk eina kaphā misila. Ithumwui next hili, ithumwui local host team hina, host village hina, ithumwui cultural display akha ngarānmida lei, chiwui atam chi, arui local village wui cultural display team china atam hi khuimiranu. Ithumwui cultural display hi ngarānmamānda leilaga, ithumwui kick off match sāki team khani hi hāngmida leiya, Shirui versus Khuirei. Shirui versus Khuirei. Anishina ithumwui inaugural function hi kupkhaleoda kick off match hi anishina ngareomira. Chieina team khani shishinla prepare sāmi mamān haolu kaji hi atam mazangla, ithum atam chālāk eina ngareophok khavai team khani chinala prepare kasā mihaolu kaji hi request sāluishitda lei. Ithumna cultural display chi witness sāluishitsa. Hiwui thili ithumwui volleyball hila leira, volleyball hila leira. Women's volleyball hina Lunghar versus Ngohi hina first match khuimira. Chieina mayarnao hina Kalhang versus Khuirei. Team bing chinala ready kasā mimānlu kaji request sāluishitda lei. Arui ithumna cultural display hi local village wui eina witness sāsa. Ithumwui cultural display host village vang, yaruibingna pangpangla eina kashiphe miluishitsa. Ara ithumna exhortation hi Shri Ayekpam Maninganpa Meitei, Engineer NHIDCL na sāmira. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Sir Ayekpam Maninganpabu ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯖꯔꯤ꯫ Good afternoon, everyone. Thank you so much for giving this wonderful opportunity, and I'm so privileged to be a part of this program. Our respected chief guest and my senior engineer, Sir Themreisang, and to all the headmen who are attending in this program. I thank you so much. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ It's been, ꯑꯩ 4 years ꯑꯩ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤꯀꯣ꯫ So, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ winterꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ departmentꯀꯤ point of viewꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ highwayꯒꯤ developmentꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ cutting ꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯣꯏꯊꯔꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯔꯐꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯝꯇꯪꯁꯨ, ꯉꯁꯤꯒꯤ programꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯝꯇꯁꯨ ꯂꯧꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ Before the monsoon season ꯑꯩꯈꯣꯏ earthworkꯁꯦ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ request ꯑꯃꯇꯪꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ monsoon ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯀꯩꯀꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯅꯕ working season ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ Highwayꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ engineersꯈꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯒ transfer ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯈꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯃꯁꯨ ꯂꯧꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ organizing committee, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯨꯡꯍꯔ, especially ꯂꯨꯡꯍꯔ ꯈꯨꯟ, ꯂꯨꯡꯍꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ secretary ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯨꯡꯍꯔꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ welcome ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ, ꯑꯗꯣ, my office is always open for every village. ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ officeꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ My doors is very much wide open for you all. ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Oh, thank you, sir. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ and ꯅꯪꯒꯤ family ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯣꯔꯕꯤꯔꯁꯅꯨ꯫ Thank you, sir. Ara ithumna special appearance leiye. Special appearance hi boxing display hi leire. Chieina atam hi boxing display sāmiki kajiwui participants bingli atam chi khuimiranu. Hiwui thichangli ithum unveiling of the monolith hi leire. Unveiling of the monolith hi ithum katongna maningkalaga yaruibingna mavālala ithumwui unveil sāmiki kaji kala hiwui dignitaries bingna vālaga lungkhui chi vākhalanlaga ithum hili hanungluilaga ithumwuili special appearance hi leiluire. Yarsim Ungsek, chieina ithumna chief guest wui eina short speech hi nganālaga Ngachingpam Tangva ana atam khuimire, kala chiwui thili oath taking leire, oath taking wui thili vote of thanks leire, kala chiwui thili declaration of the sports meet hi leire, chili ithumwui closing prayer hi leilaga ithumwui match hi hithāda zatamaronlaga haophokluishitre. Ithumwui boxing display hi sāmikhavai ngarān phungda lei, yarui katongana. Mathālāk eina athum hi kayākha improve leiralei kathāda sāli khalei kachi theingarumkhavai sāsei. Ithumwui leikashiya yarui saikorali hāngngai chiya, request sāngai chiya, chief guest li kateokha matheithura chieina, chief guest li kateokha masāphinmilu da hāngngai luishitda lei. Ithumwui leikashiya yaruibing, chief guest li matheithura, ana mathālāk eina, phālāk eina ala yangngaida lei chieina ali matheithura, na kateokha ali sāphinmilu da hāngluishitda lei. Yaruibingna pāngpāng line kaphā sangmisei. ठीक है सर, आइए सर, आइए सर। नहीं, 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 आइए सर, आइए सर, आइए सर। हाँ सर, अभी प्रोग्राम है सर। हाँ, अभी कल्चरल डांस होगा, अभी लड़कों का बॉक्सिंग चल रहा है। बच्चे लोग का बॉक्सिंग चल रहा है। तो आइए सर, आप, हाँ, जी सर, कराते हैं। जी सर, जी आइए सर, आइए, आइए सर, आइए। सर, चिकन है, पोर्क है। जी सर, जी sir. Okay. Okay sir, अभी आ जाइए। Boxing display sāmida khaleibingli ningshi tarākha phongshokda lei. Yaruibingna arui display sāmikahai chiwui vang ningkashi ringkaphā sāda pāngpānglāk eina shida kaphemishila. Ithumli unveiling of the monolith hi leira. Chieina chiwui thichangli ithumna monolith chi unveil vāsailaga ithumwuili Mister Kuira Themreishang Marei ana awui atam short speech chi ungkhuimilaga ithum program hi thāda continue sāvākhavai sāsei. Ithum yarui saikorana khayākshi eina nganingkada arui hili stage li leida khalei dignitaries bingna thānlaga memory stone chi unveil vāsailaga ithum latunglaga speech nganāngarumlaga ithum program hi mathang mathang zatvākhavai sāsei. Yaruibing, ithumwui program hi vātfai, chieina kachichā chayang kahai masāmila, ithum khokkha sāda seihā sārumlaga ngasāngarumser chi yaruibingli request sāluishitda leiya. 5, post Lunghar village. Kuira A. Muivah, IPS, Inspector General of Police, AP oblique OPS, Manipur. Kuira Ra, MUC, Art and Culture Department, Manipur. Valedictory Chief Guest, Kuira M. Tummi, Assistant Inspector of ADC. Unveiling of, aja, Cultural Meet wui monolith hi Themreishang Marei ina unveil sāmida lei. Ningshilāka. Ithumli sports short speech atam hi leira. Hi arui ithumwui monolith unveil sāmikahai Kuira Themreishang Marei, Executive Engineer, BHED Ukhrul District, Manipur na awui atam chi khuimiranu. Good afternoon, everyone. Respected chief guest of this function, guest of honor, chairman, Raphei Kashung Kasārwui chairman, Nunghar awunga, kala khung shiniwui awungabing, awungnaobing, ram hili leida khaleiya kathānbing, dais li leida khalei dignitaries bing, kala rāda khalei delegates, kala comperes bing, kala rāzangkahaiya katonga. Ilila hikathā atam, hikathā phanit phanao hili ilila, hithāda stage chi kākhami vang, program li sangkhami vang kachungkha ningshire. Ba athang tara, tara da hāngula, iya tarawui hāngluiruma. Mai ishi khareli aruiwui phangreili program akha sālaga, katonga hi azingvak kuiri eina tangda tāshungda sāvaida program akha sāya, kaji shoyaowa. Kha ithum hivakwui leida khalei khungbing hi tarawui kasak kachungkha leihaokida, ithum hi ngasan mamanlaga kashung kasārwui hi aruila fresh proposal akha misāda ishi survey akha vāya, survey khavā chili i ot mangā leihaokida mavāthui kha ishiwui eina thanlaga ishi SO bing, kala kashung kasārwui chairman kala awui Otsakrumbing, athum solaga vāyangkahaina, survey sākahaina, kha ithumna ishi department shong einala, ithumna hi concept paper akha prepare sāra, concept paper chi preparation chi kuphaira, i ara akhama khanao thang, achunang ina ishiwui chief engineer lila khararchan ta sākahaina. Chi ishiwui concept paper chi kuphaira, ara ishi submit sākhavai sāhaora chieina, thākhui lungli submit sāhaolu da hāngda lei, khanaowa hapta hili i submit ta sākhavai sāhaora. Thāda ishina semhaida khalei hi thāda 16 crore kathāwui eina semhaida lei, Shungsāwui water supply wui scheme hi. Thāda chi hi kuphailala ina iwui part hi kuphailala nathumna sāki kaji kachungkha leida lei, ithumwui higher authorities bingli, nathumna khila sālaga pressure milaga hi, arui issue mahailāk eina ithumwui secretary, PHE wui secretary hila Worshang Hungyo IAS, ana sāda khaleina ishiwui secretary hi, chiwui tungli chief engineer hi ishi Sir Sangreiphao Talunaona, ana sāda khaleina, hithāda leida khalei atamli pressure milaga, ishi sir hi aja February li retirement shokhaoki kajina, chieina hi mashokrangla kachāng akhamang vāsālala hili panglāk eina, khila sālaga pressure tāmilaga hi sāmilāklu kaji hi, hi nashi kathānbingli hi phaningungngasakngaida khaleina. Ajawui 11 Annual Assembly cum Sports and Cultural Meet li, hithāda program hithāda ithum ara, arui atam hi program kachungkha sāda khaleina, Shangshaklila Chingshowui sāhaokida lei, ishi West wuila Sangmayangda, Taluli sāhaokida leida khaleina, 25, khilapa shina 20, ajawui 20 li Shangshakli sākida leida khaleina, sports meet kala cultural meet hi kachungkha sāngaroka, kachungkha sāda khalei hi ithumna thāda lumshilao thāda sākahaila kachungkha ngavaiya, kha thāda ithumna, ina thāda khamataiya, thāda ina hili hāngsangngai akhana point akhamang thāda hānglaga tanghaomara, hithāda organize sāda khalei hi ithum thāda, ithumwui social upliftment, thāda ithum hithāda khila sālaga ram reisangkhavai, area reisangkhavai kaji hili machuklaga, kala chingri kahai peace and harmony hi, kala khokkha kasā leishi khangarokwui lungli, kha akha eina akha katomngaroklaga ithum otsak khangarum hina ithumwui vang khamataiyana, hina ithum society uplift sāki kajina, chieina younger generation li shape sākakhui atam kazip kathā ngasāsa, chikathā ngasāngasakmilu khanaolila, thāda ithumwui objective chi hakmeida khila sālaga, chuimeida khila sālaga, thāda ithum thāda sports meet leiphalunga, cultural program leiphalunga da maphaninghaila kha, hiwui einala phaikar akhamang karkhuikhavai kaji hi, thāda sālaga kashung kasār hina society li, Tangkhulwui society li, Nagawui society li kachungkha contribute sākashapa longnao ngasāranu, kala Raphei kashung kasār hi malingmeichingranu, malingmeiranu kaji hānglaga tanghaoka, ningshinaira. Khuira Themrashang Mareili ningshi tarākha phongshokda lei, ithumwui longnao hili katom khami mahut eina ana mazansangkahai athei khamathei ngasāranu. Special appearance hi ithum Yarsim Ungsekwui eina ithumna yangngarumluisa. Check. Check. Kasāngkha ngarai haira, khipā samni do, khamathā kachungkha thei, kachinga tei nali sam, o khamina na kachui eina rādo shāngaiye, na chān kaphei kahāng milu, o khamina. Asho arep teokha unglei, Chānhānla hānmathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai na iningli, shapsang thithai nawui sakmai. Ngathumda riyang nali, khi sālu kachi, ngahānkhuisa imara, kathālu kachi, theingasakngai, ining kachāng kachak eina, vaihaorala, khangateiwui machimilu, iwui amei da hongaikho. Asho arep teokha unglei, chānhānla hānmathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai na iningli, shapsang thithai nawui sakmai. Asho arep teokha unglei, chānhānla hānmathāmeithui, nacham naram yangngaimeithui. Ringsārai na iningli, shapsang thithai, okhaminao. Ningshinaire. Athang chi katot eina khila sākahaina, ai, kashung kasārwui chairman li thāda ina envelope nao akha mingai jina. Miss Yurshim Ungshekli tarākha ningshida lei. Awui laa khon chi nganālaga, hivakva malung tātungki kaji kahaina, malung kakazāna. Ningshi kachangkhat haira. Ili ngareiunglaga sārorni kajina, kha mangareiungthura. Chiwui vangla maringkaphā phongshokda lei. Ara ithumwui mataimeithui kaji chief guest wui eina ithumwui chief guest Mister Hopingson Chiphang, SDPO MPS na awui atam chi speech chi kharā khuimiranu. Program wui athishurda Sir I.K. Muivah, IG, Arms, Police and Ops, Government of Manipur na chief guest hili nganingmiki kajina, ana khuimiki kajina program athishurda. Kha MHA wui program athishurda, urgent program athishurda, Sir I.K. Muivah hi NBA, National Police Academy, Hyderabad li hongrāngaida daowa, arui a chili leidalei. Athum 25th anniversary ashi IPS batch wui program ngarumda, MHA wui meeting la leihaoda, masākapaiwui vang tāhaina. Chiwui vang eina i hi makāpaithura, chieina district li khaleiya ishiwui police officer bingna represent sāmikhavai da ana ngathor shong chi ishiwui additional SP Sir Rinthingli hāngngaisai. Program chi thāda set sāsai kha, kashuira kahaina ngathor shong chila court wui kathā ka case akha leida ishiwui additional SP hi Imphal li court appearance li haowa. Chieina mi maleithuda, thākha nana vāmihaolu, hi masāpaithura, i court li mavākha masāpaimara, Imphal makatā masāpaimara jihaoda, ili shirākhai atamli na katāmihaolu, hithāhaolu da hāng kajiwui vang eina, dot dot shaksākhuilaga organize sākhuilaga yongkatāna. Yarui saikorali apology sāhaoki, nathumwui timing, program athishurda masingkasakda ishina delay sāmikahai vang eina, nathum saikorana kapheomilu kaji hi hāngngaina. Mayāngairake, Raphei Kashungshar Longna thānlaga aja hithāda sports and cultural meet organize sākhami vang songairake, ningshirake. Khayāshi kapaiya Raphei Kashungshar Longwui chairman, awui executive bing, kala Lunghar wo, Lunghar awunga, kala ajawui longli zangda khaleiya wuikha awungabing, kala dais tungli pammida khaleiya pastor, officials bing, khararnaobing, kala langrumhaida khaleiya, hili langrumda khaleiya khararnaobing, players bing, kala athletes bing, nathum saikorali ina iwui appreciation, Raphei Kashungshar Longwui kathānabingli mingaiya. Hikathāda program hi semkhamiwui vang ningshirake. Hikathāda program kasem hi eina leikasang, hakkasang kachungkha khuirāranu. Khanuithotla semkhuida, atam makhamathā tharan, ari arai zamkhor khamangwui eina mind chi divert sāngasaklaga, this na khang sāda okthui khavai, nathumna chotchānglaga, silent zanglaga thāda program organize sākhami vang ningshirake. Kala langmeida sports mangli maningla, culture shongla promote sākhavai hithāda program singkamilaga, khanuithotbing, naoshinaobing, ithumwui culture revive sākhavai chotchānglāk eina ngalānlaga hithāda program semkhami vang ningshirake. Iva kachungkha hāngkhavai malimana, hina da ngaoke. Thaklāk eina, katotlāk eina semkhuilaga yongdaoda, thāda tāshung kahaina, tāshung ali mi kachungkha kazipai sāda, matakhak eina program ram theira, lāzang kahaina, kathāda, arui thāda langkharum eina ringphārake. Ina thāda iwui shong eina, ajawui chairman li Google Pay nao, kuteng sāmeinao ke, envelope ram singdure, ningshirake de. Thank you, sir, for joining with us, for sharing your valuable insight with your presence alone had added great significance to this. Words have truly inspired us all. Ojāli ningkashi kachungkha midalei. Aruiva special appearance hi Ngathingpam Tangva, ithumwui RKKL wui Yarsho wuili nganāngarumsa aruiva. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chairman ꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ꯫ Ishi Yarshowui vang pāng pakaphe misai, yaruina akshida. Ai, jo, ningshiyanei, ningshiyanei, ningshinei. Last hali os akha yo. Atam aman kasak, tet kisam. Thangthang zimiksho atam aman kasak, hanungli fusa masāpai. Okthuila nala malokhuipai. Atam kaho Varena pangshap kahāng mihainali. Ngathorwui zingram kashānda leishimei. ngazin ngayāla, tun shan shanon mangang homza. Hapta kachāngla, wazingkum tamkathui kahai mathei. Ya, ishi, kashung kasha. Hanudo chulao, kashung kasha. Atamli hali henvālu wo inaosha. Henkala amra rangyan ramsei. Atamli hali henvāle talo wo inaosha. Atamli hali. Thangthang zimiksho atam aman kasā, hanungli phasā masāpai. Okthuila nala malokhuipai. Atam kaho Varena pangshap kahak mihainali. Nangshāra, shak shumshar. Chi kachangkhat sāhaira, Mister Ngazingpam Tangva. Aruila laluida pangpang lang eina shikaphe Miss Cho. Ara, hiwui thili ithumwui oath taking hi leira. Hi oath taking hi Mister Mathot Mishang, Games and Sports in charge na atam chi rākhuimiranu. Units kachivana ichichāwui philan chi singphunglaga ready kasāmilu. Games and Sports Secretary bingna flag hi ngasoda mangāvak hi kharāmilu. Atam mazangsa. Kathakmeida, kathakmeida, ithumwui atam hi limit kasā kahaina, chieina secretaries bingna Flag akha pāsi chi marāki jila. Ha? Extra. Ready? I, a member of the unit, do hereby solemnly swear and agree to abide all the regulations and provision which has been set forth by the organizers of this sports and culture meet 2025. Thank you. Ningshirei, ningshirei. Ara chiwui thichangli ithumna vote of thanks hi Mr. Mataisang Lungharwo, Headman Lunghar Village na atam khuimiranu. Hello, ithumwui ringphā khangasaka artist khanili kashung kashar longnala present nao kateokha mingaidalei, chieina arui Miss Yarshimna apam vak rāda kashung kashar longwui presentation nao hi rākhuimilu da khangot sādalei, Yarshimna ningshina apamli kharāmilu. Kala chieina khakne sāda ngatingbam, ishiwui artist, main tiger artist anala apamli shokda kashung kashar longwui present nao hi kharākhuimilu da invite sādalei. Our respected chief guest, distinguished guest of honor, RKKL executive, headman of all RKKL village, pastors, elders, all unit players, all friends watching live from different places, and to everyone attending this inaugural function of 11th Annual Assembly and First Sports and Cultural Meet of Raphei Kashung Kashar Long. I, on behalf of the Lunghar village, RKKL, and all RKKL villages, extend my sincere thanks to Almighty God for making today's event a grand success. It is my privilege to propose a vote of thanks and acknowledge the contribution of those who work really hard to make this event possible. I extend a hearty vote of thanks to our chief guest to grace this occasion. I also want to extend thanks to our guests of honor from different departments and your valuable speech, which enlightened to all of us for our development. I would like to thank to all the special appearance for very exciting boxing display, cultural demonstration, and the music, which have beautifully added to glory of this event. I have never been so proud to host this function by Lunghar village. Let this sports and cultural meet uphold our culture and renew the value of our love, friendship, and one big family. Let all our youngsters say yes to life and no to drugs. Best wishes to all the participating teams for a very successful and memorable first sports and cultural meet. Lastly but not the least, a big thank you to all of you gathered here for being with us to fulfill our program. It has remained a pronounced pleasure. Have a great day ahead. Thank you all. Ningshilāk haira, Mr. Mataisang Lungharwo, ithumwuili closing prayer hi K. Ningsik, former chairman RKKL na rākhuimira. Chi makhuiranglaga declaration of the first sports and cultural meet hi ithumwui chief guest wui eina declare sāmiranu. First sports and cultural meet wui hi ana declare sāmiranu. First. First Sports and Cultural Meet of Raphei Kashung Kashar Long Kick off. Thank you very much. Ara ithumwui khangachang seihā hi Mr. K Ningsik, former chairman, RKKL, Nungbi Khullen na rākhuimiranu. Seihā sāsa. Mikumo ithumwui Kasā Akhava, Varivara nali kachungkha ningshida lei. Achālakha Awo ina mayon kasā, lupai kashung kashar. Ithumna Awo ina mayon kasā chiwui eina haophoklaga, arui rāshungda ithumna kashung kashar hi mayonrāda lei. Varivara ningshiya. Khuchatwui wungnaona thānlaga, kashung kasharwui kathānabing, chairman, secretary, phungvabing zanglaga, semsangkahai program saikora Proho nana ungshung ngasakhaira kaji shānkhuiya. Aya zimiksho eina haophoklaga, aja zimiksho sāki kaji saikora, ithumwui khayāshi khangayā chief guest na kashung kasharwui meet sāvāki kaji saikora haophokhaira kajiwui khutam sāda flag hāngkāmihaira. Awui tungli, shimkhurwui tungli khavāt makhalei sokhami chi tāshungmiranu. Kala ari ngasorāda khalei officer bing saikorala Proho, nawui lukhamashan, nawui leikashi ngachon khami manga eina, athumwui ot kachungkha leilala, Raphei kashung kasharwui meeting hili achāngra da rāchangmikahai saikoralila Varivarawui sokhami, ngaraichai sokhami chi tāshungmida hairolmilu. Aja sāvāki kaji saikora, football khangareoranu, boxing khangareoranu, ayāyāva dancing khangareoranu, nana chingri vari eina, aja eina haophoklaga, khanaowa eina tangda, makuprang kha eina tangda, khipākha khuwuili kalakshi shokhaowa kaji masāngasakmilu. Kha Varivara, nawui lukhamashan, nawui leikashi manga eina, kashung kasharli leida khaleiya khu shini, chishat hi, mashitli manaoli okthui vākhavai Prohona somida hairolmilu. Ithumwui mavākapai maungkapai saikora chila, ithum pheomi ngarok, khuimi ngaroklaga, khokkha kasā yangkasāwui alungli ripai haksang khavai semda khalei hiwui alungli nana thānmi yangmilu kaji Proho ming singlaga khavaona. Mataimeikap kajiya Proho, khareli sārākahaiya, Rapheili leida khaleiya, tara vātda khalei saikora hila ungshung khavai kachungkha ngarāna. Kha Varivara maungshungrarthura. Aja zimiksho tara singda khaleiya officer bingna rālaga, khu shini hili, chishat hili ngarumhaora kajiwui kaphaning, athumwui chukkhamaja, athumwui wuklungli nana rāzangkhamiwui vang ningshilāk haira. Varivara chingri vari eina ithumwui sāvāki kaji saikora nana chingri vari kupsangmilu kaji hi Proho Jishu ming singlaga khavaona. Lumashanmida vaoda khalei akhon hi nawui kathara apam shākha khuisangmilu. Amen. Ningshilāk haira, ithumwui program chi chieina khangachang sāhaira, kala announcement kachishat atam leidalei. RKKL wui executive